Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının kultura evindä. Çünkü büün, ceviz ayının 18-indä, burada geçti akademiin Todur Zanetin "Mamucuumnan kol-kola" uşak kiyadın prezentaţiyası, angısı topladı pek çok nicä küçük, ölä büük yaşta insannarı da. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Todur, hem dä çok saa olun, ani bakmadan ona, ani sıkı grafiiniz, hep kadar buldunuz vakıt yazmaa deyni burada, bu kultura evindä, bu yapıda, neredä geçti prezentaţiya, bir käämil programa, angısında taa derindän annadacınız bu kiyadın içindeliini için. Saa olun siz dä, ani zaamet etmediniz dä geldiniz buraya, bizimnän bilä bulundunuz bu yortuda. "Mamucuumnan kol-kola" uşak kiyadın prezentaţiyasında bulundular avtonomiyanın gagauz dili üüredicileri, uşaklar, filologlar, yazıcılar, milli gagauz teatrosunun artistleri hem te o insannar, angıları kalmadılar bir tarafta sizin yaratmalarınızdan. İstärdim büün taa derindän annadasınız, nezaman sizä geldi fikir yazmaa deyni uşaklar için bu käämil kiyadı. Buyurunuz. Saa olun. Bän isteerim sölemää ölä, ani açan bän sonunda çıktım sţenada, gördüm, ani zal dolu. Annadım, ani bu işi boşuna yapmamışık. Fikir geldi bir 12-13 yıl geeri. Bän işleerim, var anılmış, Moldovanın anılmış poeti Tituş Tirbu. Uşaklar için çok kiyat çıkarêr, uşakları duyêr. Ona teklif ettim, çevirsin benim peetlerimi uşaklara deyni. Gagauzça da vardı umudum, ani çıkaracez bölä bir kiyat. Ama sora, bilersiniz, ba para yok, ba başka işlär girdi ortaya, ba brakıldım, çekettim, brakıldım, topladım. Sora bıldır, diil bıldır, Aya Mariya kiyadını hazırlarkan işledim resimci Mihail Arabacıylan. Da deerim, ona açan bitirdik o işi, demiş, bendä var bölä bir kiyat. Bän onu isteerim çıkarmaa gagauzça hem rumunca. Ama var lääzım resim. O dedi, benim pek az işim var, ama tutundu, işledik bir yıl. Biz ilktän düşünärdik yapmaa, tölä, ani olsun burada, deyecez, gagauzça, burada olsun rumunca hep bu peet, çünkü onnar çevirili. Ama artık sora açan başladık kiyadı yapmaa, toplamaa, biz annadık, ani bölä olmayacek. Da karar verdik, ani bir kiyadın içindä iki kiyat olsun. Bir gagauzça, "Mamucuumnan kol-kola", bir dä rusça, "Cu maicuța di mânuță". Todur, yok nasıl büün sormayım, çünkü ofiţial bizdä burada avtonomiyada sayılêr üç dil: rumın, gagauz hem rus dili. Söleseniz, rusça ne yazmadınız? Neçin bu kiyat taa ilktän duudu, nicä iki dildä. Bän hiçbir kerä düşünmedim, ani rusça mı. Hiç bän, fikirimdä yoktu bölä bir şey. Bän çıkardım rusça üç tomlu kiyadı. Bän o zaman hiç düşünmärdim bunu. Bu bir. İkinci dä, kalkaydık, şindi sana bir yazıcı olarak söleyim. Üçüncü dilä deyni lääzım bulmaa ölä bir poet, ani çevirecek benim yaratmalarımı rusça, ötsün rusçada Todur Zanet. Te nicä büün sţenadan moldovanca da, rumunca da öttü Todur Zanet. Tituş çevirdi. Tituş işte bu biler, ani benimnän zor işlemää. Bän taa beenmeyincä brakmêêrım. Onun için ama bölä bir şey yoktu fikirimdä. Nedän sordum? Çünkü bu dolu zalın içindä büün bän dä bulundum bu prezentaţiyada da, işittim, nicä arkamda insannar sorardılar, ani neçin yok rus dilindä, hem dä taa olaceydı, olurdu üçüncü dildä dä. Taa ii mi, diil mi, bilmeerim, ama kiyat duudu, uşak duudu iki dildä. Kim biler islää rusça, çevirärsä bunnarı rusça, bän sevinecäm. Çevirärsä rusça, sora var nicä taa enidän basmaa. Bän büün annadım, ani bu türlü material ya hiç yok, ya pek az. Te Natalya Nikolaevna Kristeva, Onunnan lafettik, Marina Semönovna Semönovaylan, ani bölä material ne kadar çok lääzım. Onun için ileri dä olsun, olmasın. Ama taa ilktän yoktu bölä bir niyet, ani rusçada olsun. Siz bilersiniz, pek meraklandım, açan gördüm, ani uşaklar, üürenicilär başlankı klaslardan büün resimneerlär. Prezentaţiya çekedincä bu kiyadı, o kadar, söleyecäm, ani hodullandım, o kadar bana islää ölä oldu. Ani halizdän Todur Zanet yaptı ölä bir büük iş, ki bizim dilimiz ilerlesin, zenginnesin, korunsun da barabar peetlärlän olsun resimnär dä. Bu çok eder. Sizä söleyecäm başka iş, benim önümdä uşaklar masacıklarda, resimnär taa baştan başladılar. Yavaş-yavaş, gözäl-gözäl biri-birinä bakêrlar, düşünerlär. Bu arada başladı spektakl. Dooru diil, sayalım: bir, iki, üç. Birisi ani resimneer, hem resimneer, hem sayêr. Demeli ki, kaplêêr hepsini. Onun için bölä, bän dä sevindim, ani bölä uşaklar hemen merak, hem dä kapı, Mişa Arabacı yanında oturêr, deer: "Bak, Födor İvanıç, bak", deerim, göreyim. Pek gözäl. Uşaklar hemen meraklandı. Ama nesoy gözäl spektakl Dionis Tanasoglu adına Milli teatrunun artistleri gösterdilär. Uşaklarlan barabar onardan saydılar. Halizdän prezentaţiyada oldu, söleyecäm, ölä bir şaşılacek iş, ani brakmadı raat kimsey, kim o pay aldı bu toplantıda büün. İslää, ani gelmiş teatro, Dionis Tanasoglunun teatrosu, adına teatro, ama şükür onnara, kim düşünmüş bu sţenariyi. Gagauziya kultura upravleniyası düşünmüş. Gagauziyanın üüredicilik upravleniyası düşünmüş. Zerä bu ölä bir büük iş, ani onu tek başına yok nicä yapmaa. Hem dä bän hiç düşünmeerim, ani bölä. Bän sınaştım, prezentaţiya, 5-10 kişi, sän çıkêrsın, annadêrsın, seni metheder, o da hazır. Prezentaţiyada çünkü kötülämeerlär. Ama büün açan gördüm burada ne olêr, saa olsunnar onnar, ani bölä gözäl hazırlanmışlar. Bölä üüsek uurda kultura evindä hiçbir dä prezentaţiya sizin yaratmalarınızdan olmadı. Büün halizdän üüsek uurda geçti bu. Polina, bän hiçbir kerä koymadım niyetimä ya da düşünmedim, ani bölä bir iş yapayım. Oldu, oldu, olmadı, olmadı. Bana deyni önemli diil. Bana deyni önemli, kiyatlarım etişsin okuyucuya. Ama saa olsunnar, zerä pek duygulandım, pek gözäl, pek büük bir prezentaţiya, hem dä dolu prezentaţiya. Diil ölä uydurma, ani hadi geçsin, yok, dolu düşünmüşlär taa birinci minuttan son minutadan te bu bütün sţenariyi, saa olsunnar. Derindän esaba aldılar sizin bu bitki, söleyecez, yaratma işinizi. Bu bitki diil, sän nasıl lafedersin? İsteerim sölemää büünkü günä. A, büünkü günä. Büünkü günä. Bän istedim bunu sölemää, Todur. Ne isteerim, şindi büün yakışarsa da annadasınız taa derindän bu kiyadın içindelii için. Saa olun. Şindi bakın, Titus Tirbu. Titus Tirbu, te neredä biz ikimiz. Aaradım onu da, deerim, Titus, geleyim çıkmaa portredä. Adam giymiş te bu galstuk, gölmek dä lääzım. Bän dä geldim, maşinadaydım. Ama sayêrım, portret gözäl. Kiyat oldu pek gözäl, hem dä bilersin, bän büün söledim, hem söleyim. Marina Semönova teklif etti, deer, Födor İvanıç, koy te bölä bir köşä burayı. Uşaan adını, labını, angı kuruluştan, kim üüredicisi, telefon, e-mail, da bu sora kalsın ona deyni. Geçennerdä dä bir uşak başçasından bir insannan lafederim da, o deer, Födor İvanıç, siz bilersiniz, ani biz toplêêrız te uşaklar kaç yıl geler bizä, 3 mü, 4 yıl mı? Ne onnar yapêr, toplêêrız onnarı da bitkidä açan onnar çıkêr, biz onnara vereriz bir papka, te o işlär, deer, pek gözäl, deer, ani bölä bir şey yapmışsınız. Burada 16 peet. Kiyat 32 sayfalık, görersiniz. Çekeder deyecez te gagauzçası. Da 16-ncı sayfaya resimnär. Bu taraftan, bakın, 16-ncı sayfa. Bölä alêrız, kiyat romınca, çekeder, genä biografiya, hepsi kim yaptı kiyadı, saa olsunnar hepsicii. Da burada te bu karşılaşêrlar resimnär. İsteerim sölemää, ani te islää, ani aklıma geldi. Te bu kiyadı açan yapardı ki, Mişa Arabacı, yaptı resimneri. Biz onu açan yaptık skaner, lekä vardı. Da izdatelstvoda var Lüba Koçmar, kızçaaz. Da dedi, domuz, ani siz düşünmeyin, bän onu ölä paklayacam. Da te, onnar büün bölä kıvraksa, paksaydı, o insan yaptı. Bän isteerim sölemää hepsinä, bütün izdatelstvolara, ani yardım ettilär. Hepsicii inandılar hem dä siz bilersiniz, açan bütün üreklän yapılêr bir iş, o gözäl olêr. Lääzım gözäl iş yapmaa ya da hiç yapmamaa. Te bu te. Taa bir şey söleyecäm, ani bölä üüsek uurda büün geçti "Mamucuumnan kol-kola" uşak kiyadın ofiţial prezentaţiyası, angısı raat brakmadı hiç kimseyi bu sırada, sanêrım, sizi dä. Bu kadar sevgi sizin yaratmalarınıza, sevgi uşaklara, bu çok söleer. Todur, sanêrım, ani bu kiyattan sora siz düşüneceniz ileri dooru da, nesoy da kiyat uşaklar için genä yazmaa da tiparlamaa. Çünkü hepsimiz gördük, ani bu sţenadan büün öttülär sözlär üüredicilerin dä söleyecez aazlarından, ani ne kadar taa zeedä lääzım bölä kiyatlar olsunnar uşak başçalarında, bizim üüretmäk bakannıklarında, söleyecez kurumnarında. Polina, bän herkerä, bizlän buluşarkan, ne kadar alêrız, bän söleyim. Uşaklara deyni yapmaa pek zor. Pek zor. Bizdä dä çıkardım uşak kiyatlar. İştä geçennerdä bir kiyat uşaklar için çıktı. Bän onu baktım. Boş. Uşak onu duymayacek. Siz gördünüz, okudular sţenadan. Okudular, uşaklar annadı lafları, annadı peeti. Biricii sade maanasını bilmärkän karıştırdı te boncuk lafını. Ama sän yazarkan, o lääzım uşak duysun. Uşak fikiri olsun. Annêêrsın? Onun için bilmeerim, nasıl yapacez. Buluşacez, sora Natalya Nikolaevnaya uurayacam, beki onnara da teklif, o dedi, buradan sţenadan nesä lääzım. Marina Semönovna beki taa bir şeylär bulacek. Bilmeerim. Lääzımsa yapacez. Uşaklar için bän yapayım taa bir proekt. Ama açıklamayacam. Açıklamayacam. Te şindi aklıma geldi, tezdä uşaklara etişecek o. Dediniz, zor uşaklara deyni yazmaa, ama bu sölämeer onu, ani lääzım brakmaa, söleyecez, bu soruşu bir tarafta. Çünkü meraklandırdınız beni, ani çalışêrsınız bir proekt uurunda büünkü günnär. Taa istämeersin sölemää, ko olsun bu bir sürpriz gibi. Pek gözäl bir sürpriz olacek. Te şindi geldi aklıma. Dün gecä, o olacek dört bölüm. Dün avşam bitirdim dördüncü, ikinci bölümü. Var taa iki bölüm. Sanêrım, ani pek gözäl olacek. Hem dä pek meraklı olacek. Ama istämeerim ileri sölemää. Bän inanêrım, ani diil lääzım sölemää taa ileri. Bu yıl mı düşünersiniz tiparlamaa, makar bunu söleyiniz? Hepsi islää olarsa, bir aydan sora başlayacek. Da bir 8-9 ay tutacek bu proekt. Allah yardımcı olsun. Hepsimizä. Siz bilersiniz, bän tikinnendim, güüdäm, açan uşaklar halizdän büün bu sţenada okudular bu peetleri iki dildä, rumın dilindä hem dä gagauz dilindä. Halizdän dooru sölediniz, ani uşaklar annêêrlar, ne yazılı bu peetlerdä. Duygular içindän gelärdilär, bütündän. Te söleyim, taa bir sän tikinnendim, dalgalandım. Deerim, nesoy bizdä talantlı uşaklar, becerikli. Diil sadecä, Todur, zanet akademik bizdä talantlı, ama bizim uşaklarımız da becerikli. Uşaklar hepsi talantlı. Hepsi. Siz esap aldınız mı? Nicä onnar için terbiyeci düşün, bölä yanardı. Uşaklar talantlı. Uşaklar bir hamur gibi. Sän yuurêrsın onu, o hamurdan ne olacek? Ya sän onu sıkacan da atacan da o kuruyacek da yaşamasında olacek bir kuru kuriçka deyecez. Ya da sän onu yuuracan, yuuracan, onda bir paska olacek. Ya biyaz ekmek. Tölä te uşak. Onu lääzım etiştirmää, ama etiştirmää deyni bölä kiyatlar lääzım. A genä dönecez, dediniz, ani zor yazmaa uşaklara deyni. Söleseniz, bu kiyadı ne kadar vakıt yazdınız? Şindi bakın, bu kiyat, herliim alarsaydım, taa burada peetlär, onnar çıktılar başka kiyatlara. Herliim alarsaydık vakıt olarak, ne zaman onnar yazıldı, beki bir 20 yıl arasında. Ama onnar çıktı. Deyecez, te ceviz okundu. Güz. Cevizlär düşer pat-pat. Onu bän yazdım. Bizim türkücü vardı, türkücü Lüda Tukan. O işlärdi Bauçuda, uşak başçasında. Biz yazardık onunnan bir türkü. Ona deyni dä Kişinövda studiyaya geldi. Födor İvanıç, yaz bana tek güz için, bana lääzım. Hadi yaz şindi, deerim. Dur, ölä olmêêr. Ölä olmêêr. Da bän, bilmeerim, birkaç gün düşündüm da yazdım o dört sırayı. Sora da o geldim Çadırda, Baluçta koymuştu uşaklara da okudu o peeti. Uşaklar, sän görersin, açan görersin uşaa, kim o. Çıktı elleri cebindä bölä açık birisi, dedim, tamam. Bu, dedim, asacek trakayı Baluçuya. Ama okudu gözäl. Te 20 yıl. Sora da taa 12 yıl say, ani durdu, bir dä kızıştık bir kerä, kızıştık iki kerä institutlan. Sora bulduk bir fond Kişinövda, beenmedilär. Bän dä beenmeerim, açan çekeder. Ya yapêrsın, ya yapmêêrsın. Say te, ama 12 yıl nicä durdu bu. Şindi çeketti halis. Bu kiyatlara görä, bu yaratmalara görä, elbetki, herbir uşaa taa kolay üürenmää dili, ilerletmää, zenginnetmää. Söleseniz, kaç ekzemplär bu kiyattan çıkardınız? Şindi bakın, bän çıkarmadım. Bunu çıkardı, ideya halis geldi Marina Semönovaya. Semönovna. Mariya Semönovna Semönova. Управление культуры, kultura upravleniyası başına. O teklif etti. Bän ilktän istämedim vermää onnara. Bän sora o dedi, Födor İvanıç, hadi çıkaralım. Biz düşünärdik yapmaa 1000 adet. Bän açan getirdim maketi. Da cabisi gördü, deer, Födor İvanıç, hadi yapalım 3000. Dedim, bak, 3000-in hem 5000-in arası pek az para. Sade kiyat parası. Zerä en büük para tipografiyada formalar, vörstka, montaj, bilmäm ne, onnar para iyer. Sora yapılêr formalar. A sän koydun te bunu basmaa, sän hadi bastın üç, hadi bastın 5000. 5000 kiyat basıldı. Bän annadım, herbir şkolalara, uşak başçalarına vereceklär, pay edeceklär, kardaş payı. Hem dä te büün Natalya Nikolaevna orada oturêr, deer, 5000 az. Deerim, harcayın, bunu basacez taa beş, taa 10. Bölä bu diil kiyat, ani sergindä. Uşak aldı, resimnedi da bitti. Genä lääzım ona. Ama büün 5000 ekzemplär. Sanêrım, ani Gagauziya uşak kurumnarından kaarä, üüretim kurumnarından kaarä, uşak başçalarından kaarä bu kiyat käämil düşecek bizim avtonomiyanın bibliotekalarına da, neredä herbirinin olacek kolayı taa derindän tanışsınnar deyni bu, taa bir sıra söleyecäm, meraklı kiyadın içindeliinnän. Bu te bu paralar, te o zakon gagauz dilini ilerletmesi için zakon çerçevesindä basıldı. Saa olsunnar. Diil sade bu, bän bilerim, ani taa basıldı birkaç kiyat. Kiyat çok lääzım. Bölä. Sponsor oldu mu bir kimsey, taa söleyecez? Yok, sponsor yok. Управление. Onnar geçti, onnar almışlar karar, onnar var komisiyası. Karar almışlar te bu, ani bu kiyadı lääzım çıkarmaa. Sora bän ne beendim? Buna ayırıldı biraz para. Bän düşünärdim yapmaa. O olaceydı taa paalı. Ama sora açan onnar açêrlar tender, bunu bir izdatelstvo, ani taa ucuz yaptı, ama bän sayêrım, ani hep ölä gözäl yaptı. Onun için bu. Mamucuumnan kol-kola uşak kiyadı mutlaka lääzım vizit kartası gibi olsun herbir ayledä, neredä terbiye edilerlär uşaklar. Lääzım olsun. Basalım, verelim. Da sanêrım, ani ölä dä olacek. Allah versin. Önümüzdä, Todur, var taa üç aydan birazcık taa zeedä yılbaşı aralığınca. Nicä düşünersiniz geçirmää bu vakıdı, bekim bişey eni düşünersiniz yazmaa, nesoy eni fikirlär var? Büük işlär olacek, Allahın yardımınnan, sanêrım, ani yıl sonuna da olacek, sora da olacek. İşleeriz, aylak durmêêrız. Ama sölämeyecäm. Siz sürpriz hazırlêêrsınız. Bän bir kerä dedim, çıktı kiyatçık, te uşaklar için yapacez prezentaţiya, ama göstermedim sizä. Te şindi oldu, sırası geldi. Herbir meyvanın sırası var, zamanı var. Oldu meyva, koparacez. Plannarınızı gelän 2025-inci yıl için kurêrsınız mı? Nasıl düşünersiniz onu geçirmää? 2025, te bu proekti başarmaa, söledim, dört bölümnü. Var neetimdä yapmaa bir 300 sayfalık bir kiyat. Var neetimdä yapmaa 500 sayfalık kiyat, iki kiyat. Ama bakacez. Nasıl ölä, Todur Zanetin büün mamucuumnan kol-kola kiyadın prezentaţiyası, onunnan yazêrız programayı, da o okumasın bizä iki dildä, rumın hem gagauz dilindä birär peet. Evet. Buyurunuz. Hepsimiz bekleeriz. Hepsi Gagauziyanın yaşayannarı, musaafirleri. Çünkü Todur Zanet, bileceeniz, ani hergün bulunmêêr burada, avtonomiyada çalışêr. O Kişinöv kasabasında da, sanêrım, ani meraklı olacek biz büünkü programada halizdän işitmää sizin okumanızı, nasıl siz yazdınız, ölä dä okuyasınız. Bana kalsa, taa islää olacek, siz veräsiniz te uşaklara yazısız, onnar okuyêr. Taa gözäl olacek, ne kadar bän şindi okuyacam. Ama siz avtorsunuz. Yok nasıl avtoru kolverelim biz, okumadıynan o, nicä o biler. Duygulu. Savaşêrız kolay, savaşêrız kolay te bu kurtulmaa iştän, zerä uzun olasıydı, ne anda benim en diil, te büün andım ceviz için. Te şindi bakayım, ne anda o. Luda yazdırdı bana, Luda Tukan o peeti. O, bän onu pek beenerim. Şindi. Ama da kolay bişey olmaz. Siz deersiniz, aarayacam şindi bişey kolay. Kolay bişey olmaz. Kolay. May uşaklar için yazmak deyecez kiyat. Kolay olmêêr. Ama zor. Biz bekleyecez, biz halatlamêêrız. Hep biz Todur Zaneti kolvermeyecez, o okumayınca. Güz. Buyurunuz. Cevizlär düşer pat, pat, yapraklar oldu kat, kat. Üzümdän akêr şıra, güz geldi dolaylara. Bir dä rumın dilindä yakışar sizä okuyasınız. Çünkü yaşêêrız Moldova devletindä, maasuz lääzım bilelim rumın dilini. Toamnă. Frunzele covarã țes, nucile din coajă ies. De la teascuri curge must, cum să nu încer la gust. Toamna umblă prin câmpii, bine v-am găsit, copii. Hepsi annaşılêr, söleyecäm. Titus Ştirbu. Titus Ştirbu saa olsun. Büün gelämedi, söledim, adam geldi dä annaştık ilerä, ama şindi Sloveniyadan yolda yazmış bana mesaj, saat 1-dä etişer Moldova, ama biz prezentaţiya yaptık şansora. İsteeriz sölemää çok saa olun ona da, ani yardımcı oldu. Elbetki, bu kiyat dünneyä çıkınca çok iş oldu. Söleyecäm, çok saa olsun Gagauziyanın şannı, söleyecez, resimcisi dä Mihail İordanoviç Arabacı, o da çok gözäl resimnär yaptı. Çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, Todur, bir nasaat veräsiniz okuyuculara, kimin elinä düşecek bu käämil mamucuumnan kol-kola kiyadı. Nasaat bir, büüsünnär, insan olsunnar. Bän sanêrım, ani herliim uşaklar bölä gözäl meraklanırsa da, onnardan insan olacek. İnsan, diil insancık. Onun için hepsimiz insan olalım hem insan kalalım. Sizä dä uzun ömür Allah baaşlasın, kaavi saalık da taa çok-çok yıllar yazasınız, yazasınız hepsi bu dillerdä. Da bu takım biz ilerledelim, koruyalım, zenginnedelim bizim paalı ana dilimizi, angısı bizä kalmış bizim dedelerimizdän. Saa olun, saa olun siz dä, ani geldiniz, yazêrsınız, annadacınız Gagauziya, saa olsun GRT, ani hizmet eder dilimizä. Hep sizin zaametiniz, hizmetiniz pek görünmeer, onnar arkada, ama siz taa çok hizmet edersiniz bizdän. Biz yazdık, gittik. Siz insana etiştirersiniz, saa olun. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının kultura evindä, çünkü büün ceviz ayın 18-indä burada geçti bir käämil prezentaţiya mamucuumnan kol-kola uşak kiyadına, angısının avtoru akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.